La versada porque lo hago les canto con alegría. Yo vengo desde Alvarado echando mi picardía. Los youtubers de Chicago son una chingonería. La versada porque lo hago delante de tanta gente. Yo vengo siempre trovado, hoy que me encuentro presente. Esos youtubers de Chicago, como chingan a la gente. ¡Ah! Welcome to Eat, Baila, Travel. My name is Kevin. Today Jenny is behind the camera. If this is your first time joining us, we just moved from Chicago to Veracruz in order to hang out with family, search for a new home outside the United States, and most importantly, reconnect with my roots. The language and culture in Veracruz tends to be very different from the rest of the country. Jarochos are known to be loud, vulgar, pachangueros, and they tend to speak really fast. How fast? This fast. Y tengo la del día para que le entre con alegría a la tía a la que no podía. Comiéndote bolo, está más rica su movía. La de la semana para que le dé con más gana. La del mes la agarras al derecho y al revés. La del año la metes directamente al baño. Con esta la güera, la que no coopera, comiéndote bolo, sería solita se fuera. Más cuando está dentro de la regadera porque cada día más se le va la manguera. Just a heads up, this episode contains a lot of vulgarity. We're not trying to be inappropriate, it's just a natural way of being a jarocho. So if you're a kid, turn it off. To my people who only speak English, I have to apologize in advance. The subtitles might not translate the same way that it sounds in Spanish or the way we're meaning it in Spanish, but we will provide a bunch of slang words that y'all can use if you ever make a trip to Veracruz. We're also going to show you some of the roasting culture that's just part of an everyday life, so make sure you stick to the end because some of these clips are super funny. In Acayucan and Oluta, I asked two members of the community what being a jarocho means to them. Pues más que nada es amar mis tradiciones, amar mi cultura, sentirme orgullosa de lo que soy, de donde vengo, de mi familia y pues eso más que nada. Es tener un chingo de tradiciones, maestro, más buñanguero, ser alegre, bailador, como músico, poeta y loco, más o menos. So if you're wondering right now, wait, why would they call somebody born in Veracruz a jarocho? Wouldn't they be considered a Veracruzano? Being jarocho is someone who identifies with the culture of Veracruz, mainly from the parts of the coastal and the southern parts of the state. Being born in Chicago, an immigrant city, my parents met in Chicago. I have two very different Mexican cultures. My dad is from San Luis Potosí and my mom is from Veracruz. So I consider myself a little bit jarocho as well. I have always been proud of both my Potosino and jarocho culture, but being around my mom, being jarocho is very contagious. Now that we spent time here in Veracruz for 2 months, there were so many words that I never heard and never knew about. So here's some of the slang words that we picked up in Veracruz. Bueno, pues hoy te voy a presentar varios términos, palabras que puedes agregar a tu vocabulario jarocho. Chopear es cuando tienes una taza de café y pan, entonces lo remojas y chopeas. Cuando está lloviendo, pero no tan fuerte que no se considera lluvia, es como una lluvia ligera, como un sereno pero más fuerte. Ponte trucha es como ponte buzo, ponte vivo, ponte las pilas. Y mira, pues cuando vamos de fiesta, ya ves que ponen la salsa, la cumbia, el reggaetón, pop, lo que sea, pero pues nosotros tenemos la chunchaca. La chunchaca para nosotros es como la música como tropical, que pues simplemente no tiene cómo bailarse, solamente sentirlo y ya. Kikiri es como algo como de baja calidad corriente, pues. Chacalear es aquí naquear. Chaquetón es alguien como tonto, pendejo. Pachi. Pachi es mi amigo, mi compa. La kiwa pues es la caguama, que también le decimos kawasaki. Ah, es cuando se te va la vida por el culo. Cuando tienes diarrea. Sí, sientes que se te va la vida por el agujerito. Lolo, que sea pendejo solo. Sí. Es tío Lolo, o sea, que te hagas pendejo, o sea, no hagas nada de todo ahí. Pichicatear algo como ser codo, ¿sí? No seas pichicato, de que no haga, no, de que te invite a algo y te dé algo, por decir una comida, o que te sirva algo,
la cerveza y que se sirva bien poquito. O sea, es pichicato, sírvele más, échale más. La más famosa de todos, la que usamos día con día, todos, desde el más chiquito hasta el más grande, pues es pasumecha. Pasumecha. Pasumecha, esa es como una expresión de algo enorme, grandioso, algo fuera de lo normal. Pasumecha, pinche calorón, pinche bochorno, pinche agua, todo con pinche, porque aquí si no le pone uno el pinche no tiene el sazón del jarocho, vaya. Hablar con groserías, pinche, cabrón, puta madre. Sí, todas esas pinches groserías, eso es lo que el condimento del jarocho. ¿Sí? Si no le mienta la madre a alguien, no es contento. ¿Sí? Mentarle la madre a alguien es como decirle un buenos días a una persona. The jarocho culture is not just spoken. It's an attire, it's food, and most importantly, it's music. But in Veracruz, musicians, when they go to restaurants, sometimes they offer you songs, but in other cases, they come to roast you. Ay, que bien voy a decirte, escuchen conglomerado. Él viene de Chicago y es lo mejor que se ha dado. Le pone una camisa apretada para verse más mamado. ¡Échale cuñado! Mi amigo que lo veo tan serio, le voy a echar un versito. La versada se comparse en esta linda trovada. Señora, dígame, ¿qué le hace? Se lo va a llevar la chica. Señorita camuflajeada. Caballero, te voy a echar un versito. Es hoy que te encuentras presente. Te voy a dar un consejo. Pinche peinado que tienes, chicoche, se quedó Jennifer, te voy a decir, mi copla que refresca. Kevin será muy cabrón, pero con Jennifer se chinga. ¿Cómo se distingue el modo de hablar de los jarochos con otra gente de la República de México? Más confianzudo, más desmadroso, más le vale madre, si no tiene pena, o sea, eso como que no se cohíbe con nada. Jarocho se distingue luego, porque no habla, grita para empezar. Sí, mentar madre, hablar, gritar y todo eso es normal en un jarocho. Se distingue más en otras personas de otros lados que son un poco más reservados. No importa que sea güerita, no importa que sea morenita, si no le metes la macanita, le metes rico la lengüita. Además, que se va a poner como el gallito, pisando a cada ratito. En este febrerito la meten en el agujerito, si no yo le devuelvo su dinerito. So in case you're wondering, why do they call somebody from Veracruz a jarocho? Wouldn't they be considered a veracruzano? Well, here's one theory. The Papaloapan indigenous community used to use an instrument called the jara to fish. Expert fishermen in Veracruz used to be associated with the word jara for using the instrument, so they used to call them jarochos. People from the coast and fishermen and the south of Veracruz used to be associated with the word jarocho, and from there the culture evolved. Vamos a Veracruz, que reque. Los sabemos era y acabó. Aplausos, chingapas, jarocho. Thank you for joining me on my journey in reconnecting with my roots in Veracruz. Learning about culture, music, and hanging out with family has been a blast. Our time here is coming to an end and we're moving to another city, but I want to thank my family, my friends, and everybody from Veracruz for making this trip possible. I hope you enjoyed learning about culture, music, and language in Veracruz. Comment down below and let me know what's your new jarocho phrase. Pa su mecha, our time has come to an end. Se cuidan, se vayan y nos vemos hasta la próxima, hijos de su pinche madre. Chao.